Master, awe nos ta hunto cu bo atrobe cu gran placer. Mi ta convenci cu tin procesonan den nos bida cu si nos ta consciente di nan, nan lo haci diferencia riba resultadonan cu nan ta haña den nos propio bida, cu nos ta hañando den nos propio bida, pero tambe resultadonan cu otro ta mira cu nos ta hañando. Anto ki dushi ta si bo scoge pa bisa bo sa, Den mi bida aki mi ke ta un modelo. Anto kon ku bai bin hende ta wak riba bo ku si bo ke òf bo no ke. Dus di un manera òf otro bo ta fungi komo role model, anto e role model ku bo ta aki ta basá simplemente òf prinsipalmente riba kiko bo ta hasi diario i no kiko solamente bo ta bisa. Anto den e tópiko ku nos ta bai papia over di dje awe aki, Tin un par di kualidat ku ta bai bin dilanti ku ta hopi bon pa nos para ketu na dje si nos ke reflehá ku di bèrdat nos ta hendenan ku ta wòk nos tòk. Anto tin un proseso kaminda nos gusta wòrdu, nos ta nos ta apresiá ku si nos por wòrdu faboresé. Pero fabor bo meresé? Esei ta e promé pregunta. Basá riba e título, anto ora bo bisa fabor bo meresé, e ta sigui bisando verder, krea konfiansa a base di karakter i kompetensia. Kon kompetente bo ta i kon bo karakter ta, ta bisa kon konfiabel bo ta. Si bo ke traha riba bo konfiansa, Evaluá bo karakter i evaluá kon kompetente bo ta den e área ei ku bo ta buskando konfiansa den dje outomátikamente. Dus si bo ke ta kompetente den e área di, mi ta duna un ehèmpel, futbòl, bo mester sa ta kompetente den futbòl, bo mester sa kiko ta nifiká ta un bon futbolista, anto pa bo sa kiko ta e abilidatnan ku bo tin ku desaroyá pa bo ta kompetente. Pero esei ta un proseso kaminda abo ta bisa no solamente ku awo bo ta bon futbolista, pero karakter tambe ta kompañá esaki pa bo bisa mi ta bai bira konfiabel si òf no. Dus si mi puntra abo awe, kon konfiabel bo ta? Kiko lo ta bo kontesta? Kiko ta lokual ku si mi puntra otro hende tende ki den ki área mi por konfia bo persona? Kiko bo ta kere nan lo kontestá? Pasobra tur manera nos tur ke wòrdu konfiá, anto akinan mi ta bini na e parti nos tur ke wòrdu faboresé, e palabra faboresé na hulandes hopi bia nos ta ta busk'é aki na papiamentu, e ta ta manera hopi difísil pa haña, pero ta e palabra gunnen. Si mi puntra bo, bo ke wòrdu di gun, bo ke wòrdu faboresé? Abo lo bisa mi si, klaro. Anto tin momentunan ku nos ta deseá esei, pero di bèrdat kon kompetente abo ta? Kon bo karakter ta reflehá ku bo ta kompañá e kompetensia ku bo tin aki? Anto e kompetente ku bo por ta akompañá ku bo karakter ta determiná kon konfiabel bo ta. Anto, a base dje konfiansa ku hende por tin den bo ei, nan lo faboresé bo. Awor e ta zona dushi i e ta zona fásil. Pero di bèrdat tin un momentunan tambe ku nos tin ku ban wak kiko nos ta reflehá. Pero e lokualnan ku nos ta reflehá aki tin un par di kos ku nos tin ku bai bringa den nos kultura. Bringa mi ke mende ku kibra ku e tradishonnan aki. Pasobra di bèrdat e palabra faboresé paso bo meresé, tin bia mi ke bisa bo bo meresé. Pero no ta paso bo meresé bo ta wòrdu faboresé. Pasobra dikon nos tin tin bia e kultura òf nos tin e kultura ku nos mi ta faboresé bo, mi ta gun bo e as long ku abo no surpasá e lokual ku ami ta hasi òf bo no surpasá e sèn ku ami ta gana. Dus mi ta gun bo e trabou, pero bo no tin mag di bai gana mas tantu ku mi. Mi ta gun bo e e e e negoshi, pero bo no tin mag di bai gana mas tantu sèn ku mi. Ta parse e ora ei ku mi proseso di òf e grens ku mi ta buta pa bo ta dependé totalmente di kiko e e otro ta faboresé bo kuné. Te na unda e ta laga bo bai si òf no. Anto ami ta bisa tin bia nos tin ku stoi buta kapanan asina pa otro hende. Nos tin ku permití ku na momento un hende di bèrdat ta konfiabel den e área ei, laga nos ban kambia e parti aki den nos kultura. Laga nos ban skohe pa bisa bo sa si e hende aki meresé pasobra. e a desaroyá su mes. E a pasa tur tipo di eksamen, laat mi bot'é sigui eksamen di bida, pa bo por mira ku e hende ki òf he òf she has it. Si e hende tine, e tin e kompetensia, e ta kompetente den e área ei, Pakiko abo ta esun ku ta bisa bo sa, Mi no ta bai faboresé e persona aki. Mi no ta otorg'é e proseso aki pasobra djis pasó en ta surpasá mi. Kiko ta e motibu ku abo tin ku planta un simia di limitashon pa e hende aki? Ken abo ta ku bo ta bai disidí ku bo ta limitá e hende den su proseso di wòrdu faboresé, sí òf no? Anto einan mi ta puntra bo, kiko ta abo su dolónan? Ku den bo karakter, pasobra si mi bin ku e hende ku ta konfiabel, den bo karakter bo por tin e kompetensia pa bo por faboresé un hende, pero si e karakter no ta kompañ'é, bo no ta bai bira konfiabel. Anto dor ku bo no ta bai bira konfiabel ei, kualke hende despues dje nan lo bisa bo sa, Hende ke tin e posibilidat pa fasilitá bo un kos, pero lo e duna bo ku grens, lo e duna bo ku limitashon, pasobra bo karakter no ta flui kompletamente pa e abo bira konfiabel den e área pa gun un otro. Anto mi no sa ku ta esei nos ke den nos kultura aki. Dikon nos a yega asina leu kita nos hambernan emoshonal ku nos tin? Kaminda nos ta bisa bo sa ki ta pasa, mi ta bai yega na e fase ku mi ta bai permití un otro hasi un kos, mi ta bai drenta un business kuné, laat mi bot'é asiki, pasobra tin bes nos ke bai e extra mile, nos ke bisa bo sa, ami tin un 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 mi tin un vishon pa mi trese den e kontekstonan ku nos ta bin ta papia, nos a bai desaroyá sierto kualidadesnan. Anto parti di e kualidatnan ku awor aki ta yega na e punto kaminda bo tin ku bai bisa bo sa, mi ta bai ta konfiabel, pasobra dor di ku fuera ami por ta konfiabel den tur e área, pero mi ke gun un otro tambe. Awor maginá bo, bo tin e posibilidat pa gun e otro, pa faboresé e otro, bo tin e karakter pa faboresé e otro. Pero den e parti di karakter ei, ainda bo por tin un hamber emoshonal ku bo no ta gun e otro kompletamente. Anto ami ta puntra bo dikon? Ki ta bo herida ku si e otro persona den su trayektoria desaroyá su mes i bai gana te asta mas sèn ku bo, òf ta logrando mas tantu ku bo, òf ta aserkando, hañando akogida mas tantu ku bo, kiko por ta abo su problema ku bo ta bisa, tende, mi no ta faboresé e hende aki òf mi no ta otorgá e hende aki e proseso aki? Dikon no? Kon egoista abo por ta pa bo bisa bo no ta hasi esaki? Ki ta bo hambernan emoshonal ku bo tin? Dus tin bia ami ta bisa, si nos ke bai desaroyá un karakter kaminda bo ta konfiabel, hasi e eskoho di bisa bo sa, ami si na momento ku mi ta bai fasilitá un hende algu, anto bo ta hasié di kurason manera nos ta bisa den un bon papiamentu aki, ya, skohe pa hasié konsientemente ku tende si bo a dròp whatever sea ku e persona kua konekshon por ta parti di bo netwerk bo faboresé e hende kuné por ta den e parti di business ba otorgá e hende un kontakto òf un posibilidat ku e hende a sali na kareda ku e informashon ku bo a dun'é ei òf ku e posibilidat ku bo a faboresé kuné. Si e hende ei bai bira milionario den un tempu mas kòrtiku ku bo, faboresé, gun'é, manera nos ta bisa na papiamentu. Anke palabra gun'é no ta ei na papiamentu ku ta e parti faboresé, pero faboresé e hende, gun e hende e proseso aki. Awor, ami ta bisa, tin e parti kaminda abo por duna ei, master. Dus si bo por trapa bo ego un rato, dus hinka Dios aden, paso ego ta para pa etching God out, dus saka Dios afó, eigenlijk e bienestar general no ta wòrdu yená i kumplí. Bai hinka Dios aden, bai hinka amor aden. Bisa ku tende ki whatever ku e hende logra ei, abo ta sinti ku ta manera parti di bo logro tambe. Gosa kuné, selebrá huntu kuné, elogi'é, hals'é. Pasobra ta úniko manera ku nos por skohe di bisa ban halsa kualidat di e pais aki ta na momento ku kada siudadano wòrdu halsá tambe. Anto ki mas importante ku halsa nos mes? Pero si n'e momento ku bo no ta faboresé un hende whatever, bo ta buta un grens p'e, esei ke mende ku bo ke p'e krese te na sierto nivel pa e no surpasá bo. Anto rikon bo ke nos pais? Dus biniendo n'e palabra un tiki di patriotismo, kaminda nos ke mira pais desaroyá, kaminda nos ke hasi Kòrsou un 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 e perla di Karibe manera ta wòrdu menshoná ei. Nos por hasi esei, e ta un posibilidat. Pero na momento ku bo ta buta grens pa otro, bo ta bai stagna e proseso di Kòrsou desaroyando su full potensial. Pasobra ta e hende ta reflehá Kòrsou. Ta e hende tin ku fasilitá kualke turista, kualke negoshi internashonal, kualke negoshi lokal, kualke kliente lokal, kualke kliente internashonal, ta e hende aki na Kòrsou tin ku bai hasié. Awor si abo a kustumbrá di hasi un kos den añanan nobenta, 2000, 2010, Por ta einanan abo a logra ba surpasá master. Pero awe si den 2025 bo a kompartí òf bo a mentor un hende den un área, anto e hende ta birando mas mihó ku bo. Ban gun'é. Ban faboresé, ban otorg'é e e e e la mi yam'é así ki e e e fasilidat. E bon e buena vibra manera nan ta bisa na spañó, pa bo por mir'é krese. I si awe bo seru ta bahando i di dje ta subiendo, selebrá huntu kuné. Pasobra por ta den su selebramentu, den e manera ku bo ta selebr'é, probablemente l'e kòrda riba bo ku si bo dun'é un helping hand, eigenlijk l'e kòrda riba bo along the way. Pasobra si su karakter tin esei den dje, l'e por bin bèk serka bo persona ku kualke prosesonan di. E tambe ta faboresé bo ku kualke kos ku e a krese den dje. Ku e tin na abundansia, e ta kompartí ku bo whatever we. Anto tin bia ban selebrá e kosnan chikitunan aki pa nos por risibí mas. Pero awor winge bin sek esun ku eigenlik ta wòrdu faboresé. Esun ku ta wòrdu faboresé ei, shon, bo aktitut, bo karakter mester por reflehá algu Ku pakiko un hende ta konfia bo ku su nètwèrk, konfia bo ku su konosementu, konfia bo ku su eksperensia? E e e e hende no ke hiba pèrla pa porko. Dus esei ta buta ku abo mester ta habrí, bo mester ta reseptivo, pero bo mester tin e refleho tambe ku ora bo haña e informashon aki, bo no ta simplemente bot'é riba kashi òf bo ta desbarat'é manera e no tin niun balor, Of dje otro un banda bo ta hasi manera ya take it for granted manera nan ta bisa na ingles. No, bo tin ku risibié outomátikamente, anto bo tin ku skohe konsientemente pa bisa bo sa, laga mi mustra gratitut, ta parti di bo karakter, pasobra si bo no ta gradisido ku lokual ku bo ta risibiendo na informashon, si hende a faboresé bo algu ku mañan ku Dios ke bo ta milionario, kon abo lo pay back of lo duna back, lo kòrda e source ku a yuda bo yega kaminda bo ta ei? Òf bo ta kere ora abo pasó bo ta logrando e, bo a lubidá di unda bo a bin, ken ta ta esunnan ku a yuda bo? Tene kuenta, pasobra hopi bia nos tin tendensia di lubidá e hendenan ei. Anto ora bo lubidá nan tin bia ta parse ku e palu ku ta duna e bon frutanan ei, bo ta stoi mua nan. Anto si bo stoi mua e palu ku ta duna bon fruta, tin bia e fruta ei bo no ta bai haña mas. Dus laga nos ban siña kuida e gans ku ta buta e web di oro. Dus abo den bo karakter reflehá ku unu bo tin gratitut, ku otro palabra bo ta reflehá e karakter di ta gradesido ku informashon i ku bo ta willing pa hinka esaki den práktika, anto bo ta willing pa sigui kome informashon, atkerí mas konosementu pa bo por hib'é e lokual ku bo a haña ei, ku bo tin komo fundeshi, bo ta willing pa hib'é e siguiente nivel. Anto una bes ku bo por reflehá e deseo i e determinashon ku progreso eigenlik ta parti di bo mentalidat, bo mindset. Anto sigur si emoshonalmente bo ta sinti ku tende mi no ta wòrdu limitá den mi prosesonan pasobra di un manera òf otro Hende, mi ta depende di hende su afirmashon. Simplemente mi ta hasi lokual ku mi tin ku hasi pasobra mi sa ku den mi tin e potensial ku mi tin ku desaroyá, anto mi ta gradisido pa ken ku bin ku yuda mi bira awaken. Anto tin hende ta hasié den e bon forma, tin hende ta hasié den un forma challenging, pero bo ta gradisido pasobra tur kos ta obra pa bon pa esnan ku ta kere. I esei mester reflehá den bo karakter. E ora ei bo ta bai mira ku segun bo ta atkeriendo konosementu, abo ta bai dor di bo hasi, pasobra tin bia nos ta ke usa e palabra eksperensia. Mi tin eksperensia. E parti kompetente ta e kaminda bo tin e eksperensia. Awor kon bo por bisa mi ta eksperto paso mi ta eksperensiá den un área? Anto nunka bo no hasi fout den e área ei. Nunka bo no ta tin ningun fayo ku bo mester a siña les. Esei ke men di ku bo a kohe teoria ben keda den práktika, anteori bo sa mes tantu ku e buki por splika. Pero pa bo bira eksperto ta paso tin sierto kosnan bo a bai dun'é bo DNA pa bai hib'é na e siguiente nivel, paso bo ta bo tin e karli e karakterístika di ban krea tambe, dus bai un basis pero bo ke dun'é bo DNA bo ke hib'é next level. Anto si bo a bai krea ei fout maka, masha normal. Skohe pa siña for dje foutnan aki. I una bes abo siña for dje foutnan aki, bo ta bai mira ku bo ta bira eksperto den e área ei. Anto una bes ku bo bira eksperto, bo por bisa e ora ei bo parti kompetente ku bo ta, ta birando algo ku hende ta konfia bo den dje den e área ei. Dus bo karakter, bon karakter, sorry, laga mi asentu'é, bo bon karakter huntu ku bo bon kompetente ku bo ta den e área ei, ta laga bo bira konfiabel den e área ei. Anto e hendenan tambe ku tin e kapasidat di rekonosé potensial i bon karakter den otro, rekonosiendo ku abo ta konfiabel, ta willing pa bai konfia bo tambe dor di faboresé bo den sierto prosesonan. Bo ta bai mira ku bo ta haña rekonosementu di hende ku tin bia bo no a verwagt mes. Pero esei ta bo tarea pa bo desaroyo. Una bes ku bo por skohe pa bisa bo sa, mi ora yega we. Anto dor ku mi ora yega, mi ke make the best of myself every day konstantemente ku un struktura reflehando disiplina, so mi ta kere esei ta palabra krusial den e proseso aki, bo ta bai disipliná bo mes, bo ta bai mira ku unu hende ta konfia bo tambe. Anto esaki ta lokual nos tin ku ban hasi den e pais aki. Si bo ke wòrdu faboresé, Ban bira konfiabel den e área ei. Anto pa bo bira konfiabel, e ta reflehá prinsipalmente den kon bon karakter bo tin i dje otro un banda kon kompetente bo ta den e área ei. Anto mi ta konvensí ku nos por hasi diferensia. Mi ta konvensí ku nos por marka diferensia, marka pouta, hiba nos mes na rekonosementunan internashonal. Pasobra no di gaña bosan, kurasoleñonan, yu di Kòrsounan, e YDKnan aki, no, tin hopi, pero hopi potensial. Nos tin hopi kapasidat shana. Esei no ta deha. Lokual ta falta nos ta e karakter. Lokual ta falta nos ta e determinashon di bira nos mihó edishon. Ta hopi be nos ker sa nos a yega kaba. Nos ta aktua manera nos sa tur kos. Pero ban keda humilde. Ban keda ku un hamber di ban krese. Anto tin bia esun ku keda mas tantu ketu konsientemente na e momento di keda ketu, ta esun ku ta siña mas tantu dje esun ku ta papiando. Anto laga nos mantin un aktitut ku nos ta habrí pa siña dje otro. Anto tin be bo por siña tambe hoe het niet moet, bo tende? Son ta tur hende ta reflehando e bon karakter tur ora. Pero tambe ta un manera pa siña. Dus ban hasi diferensia, ban skohe pa nos ta diferente, pa asina ki nos por hiba e pais aki na e siguiente nivel. So mi ta konvensí ku abo ta e perla di Kòrsou. Pasobra abo sa di transformá opstákulo den oportunidat. Kualke atversidat ku tin, kualke atversidat ku bin, kualke atversidat ku tin, abo ta hinanan pa krea solushon. Anto una bes ku nos por krea solushonnan aki, bo ta bai mira ku mas solushon bo krea, mas hende ke aserká bo pa paso bo karakter ta reflehá i bo ta kompetente den e área ei. Hende lo ke skakel bo in, pidi bo bo yudansa òf pidi bo bo servisio pa bo por sirbi nan kuné. Pasobra bo a bira konfiabel den e área ei i lo bo wòrdu faboresé. Mi ke yama bo danki. Danki pa skucha mi. Kompartí e informashon aki. Laga nos ban planta e simianan aki konsiente den kada ken ku bo stima, pasobra sharing is caring. Ban kèr mas pa otro dor di kompartí e informashon aki. Laga un hende sa ku tende bo sa. Mi ke faboresé bo ku e informashon aki awe. Anto ban hasi diferensia den nos pais. Mi no sa ku por ta ta tin. Si mi pidi ku tin pregunta ni nada, pero no ta nada, mi ta lag'é aki na awe. Otro siman nos ta ban amplia un tiki mas riba e parti di faboresementu, kaminda di bèrdat ku nos tin un kultura di gunnen si òf no. Anto e dia ei nos lo wak, ta bon pa bo evaluá, anto mi ke pidi bo invitá un hende wak huntu ku mi tambe riba e dia ei. Anto, ban wak ku ora nos interkambiá di informashon tiki ku otro, kon esaki lo reflehá den nos prosesonan di kresementu. I si nos ke krese un pais, si nos ke krea mihó barionan, si nos ke krea mihó kasnan, hogarnan, ta lokual nos ta put in den nos proseso. Anto ora abo bira mas mihó, tur esakinan ta bai bira mas mihó. Dus invitá un hende otro siman pa skucha, laga nos ban papia over dje parti di di gunnen ei, e parti di faboresé un otro. Anto nos ta bai un tiki mas profundo pa nos ban wak dikon den nos kultura nos no ta faboresé otro. Ki ta limitá nos tin bia di tende ki bo tin mag ki krese, pero mi ta buta un begrenzing pa bo. Dikon nos ta hasi esei? Anto otro siman nos ta ban amplia un tiki mas riba esaki. Bon, invitá un otro hende pa wak. Anto mi ta gradisí bo pa a skuchá mi awe un ratu. Anto hasta la próxima.